My people, na una boy again on top this ogbonge gist. I welcome una once again, oh my country people. If you dey join us now, na the right place for ogbonge gist na you don come. So my people, make we dive right enter the one wey we get for una today. Oh, na still on top this Yul Edochie family saga of things wey just, you know, dey separate and, you know, dey saturate all the social media streets, my country people. As the day dey go on, day by day, the matter dey get worse, you know, and different people, dem don dey drag them for their attach wey dem fix for head, my country people. And the person wey don enter the Ola in-laws trap today and wey don enter the Ola in-law blacklist today, my country people, na that woman wey dem dey call Sarah Martins, wey happen to be a friend of Juju Austin, my country people. Una know say that woman, since the, you know, the saga and family feud of, you know, Yul Edochie with him first wife and him side chick wey be Juju Austin, Sarah Martins has proven to be a wonderful friend that can lead her friend to destruction with her wonderful support and advice. My country people, wetin I dey talk here be say Sarah Martins don stand with Juju Austin since day one of this whole matter. Tell her say the thing wey she do to collect or kolobi May Edochie husband, say na the right thing. Say everybody has, you know, freedom to be happy and to do what makes them happy, my country people. As we dey talk now, my people, yawa don gas, gbege don burst, e don shele for Sarah Martins head o, because now wey be say Kambilina Chukwu just pass away, my country people, dem don come turn Sarah Martins out because Sarah Martins now don carry herself come enter the whole wahala instead of her to respect herself jejeje as person wey don old but e never see husband marry, my country people. Sarah Martins still carry her head enter o, and you know, you trust the Ola in-laws na, dem no even give her space. Immediately she chook her head, dem draw her for her weave on, tell her say since you wan enter, come enter the matter fully, my country people. Sarah Martins right o, she come post talk say everybody wey dey point fingers to her friend, to her one and only Juju Austin, say make dem no worry, say everything, e go come back to them as back to sender in double double fold, because dem say one good turn deserve another, so likewise one bad turn go deserve another. As the Ola in-law hear this one, na iron kpata burst o, my people, everywhere just scatter. Hey, my people, the Ola in-law talk say wait, na Sarah Martins na open mouth post this kind thing like this o. E be like say she no get old woman picture for her house o. Na dem tell her say you like this, wey you dey like this so, wey you dey support bad thing, na you come outside come dey tell say everybody wey dey point finger for Juju Austin, say na back to sender for them. You know wetin dem dey call back to sender? You, God know you, abi you even know God? You like this wey be say if dem check when last you flash God or when last God flash you, na for 2008, you dey talk say back to sender. My country people, no be small thing o. Make I even read wetin Sarah Martins talk so that una go see the reason why the Ola in-laws really really mean her this time around and talk say they cannot accept this kind of, you know, insult and mouth wey she give them. So them, they are ready to face her woto woto. Sarah Martins here said, "Allow people to grieve and heal in peace. To everyone cursing and insulting me on this page for showing empathy to the bereaved family, may nemesis befall your household." Eweleke, hey, hey. My country people, na hear wetin Sarah Martins talk so. This one no be even make e befall the person wey dey talk. E say make e befall all the Ola in-laws household. But no be there e finish o. She talk say, "As you all do not know when to troll and when to sympathize, when to play and when to be serious, when to curse and when to allow people to heal, may everything you wish on people be sent back to you in thousand folds." Na here na the camel back break for online space since morning, my country people, because no be small thing o. Immediately Sarah Martins talk this one, so na back to back firing na im dey give her, because the Ola in-law talk say, how dare she, he talk this kind of thing, my country people. And since then, no be small gbege wey Sarah Martins don carry herself enter o, my country people. Make I know wetin you think about this one for the comment section. Whether you think say this one na just busybody na Sarah Martins dey do, or she just wan, you know, use am troll, my country people. Don't forget to give us a like if you like this gist so, and don't forget to share this video. And if you dey join us for the first time, abeg make you hit on the follow button and turn on post notification to get latest trending gist whenever we drop am. Thank you and God bless you, and I go see you for my next one. Bye, guys.